Умоесь! «Светӥ дорын куноын» программа. Усьтэ ӧсъёссэ ӟеч куноос понна. Туннэ но тӥледлы шуд усё соосын тодматскыны, кин учке милемыз. Мон Светлана Кибардина. Ӟечбуресь, мон Светлана Белых, шумпотыса котьку вуисько татчы «Светӥ дорын куноын» пумиськонъёсамы. Но котьку шумпотыса дась пумиськытыны милям куноосынамы учкисьёсмес. Чырткемесь, мон Светлана Пикулева. Капчи мылкыд кылдытон понна мон нырысь-валысь ик ӧтисько тӥледыз лэйканы крезьгуро тулкымъёсмы вылын. Иськавынтэк улыны уг луы. Иськавын доры котьку мыныны луэ. Одӥг йырлэн одӥг визьмыз, кык йырлэн кык визьмыз, нош иськавын боляклэн визьмыз вань визьлы визь. Бускелен кенешытэк ужез кутсконо ӧвӧл. Юрттӥськы, соку тыныд но юрттозы. Тӥни таӵе вашкала даурысь вуэм веранъёслэн дунлыксы туннэ но ӧз ышы на. Нош кылдӥзы сыӵе зэмлыко веранъёс, ой, ведь калыкмы ӵош огкылысь кариськыса бадӟым уж борды басьтӥськон вакытъёсы, со огъя ужлэсь дунлыксэ но йӧнлыксэ пусъён понна. Ваньмыз со герӟаськемын туж огшоры но мур пуштросо валатонэн. Веме кылын, огъя кариськыса, ӵошен кариськыса, кыӵе ке но ӟеч бадӟым ужез лэсьтон сярысь вераськон мынэ. Та йылол туала вакытэ но асьме калыкенымы вунэтэмын ӧвӧл, веме каронлэн ӟеч палъёсыз сярысь вераськомы туннэ. Ну, тани веме шуид но, соку ик тодам лыктӥз, сыӵе асьмелэн акция ортчиз «Удмурт пиналъёслы удмурт мультфильм». Со акция ортчиз зэмос удмурт веме вазиськон улсын. Люкамын вал калыкен ӵош коньдон куать мультфильмлы. Нош радъясьёслэн чакламзыя, со мультфильмъёслэн лыдзы 30-лэсь трос луыны кулэ вал. Ӧйтӧд калыклэн мочез ӧз ни тырмы-а, яке мультфильм лэсьтон борды басьтӥськисьёслэн толксы ӧз ни тырмы-а со вемез азьланьтыны, вот тӥни та сярысь вераны шугъяськисько. Ну, мукет ласянь сое, ну, чылкыт веме но шуыны луэ меда, со кыӵе ке но, мыным потэ, благотворительностьлы матынгес шуыса, куке коньдон бичаськод кыӵе ке ужез лэсьтон понна, о ведь. Озьы ик тани концертъёс но ортчытъясько кинлы ке юрттон понна. Собере веме со кызьы ке но вот киын мар ке но ужаса кылдытон. Куке тапыр ӵош лэсьтон кадь, люкаськид, лэсьтӥд, вуттӥд, липет улэ пыртӥд, вот со веме. Картошка октӥд, мурӝолэ донгад, а? О, нош 30 мультфильм лэсьтонэз зэм но мылкыд сиыны быгатоз кема-кема вемеен ужатыса калыкез. Весь кыско, ма кытын юрт пумыз. Вот, вот. Ну вот та пумысен тодэ лыкто асьмелэн сям-йылолъёсмы, кудъёсыз герӟаськемын ын вуронэн, но ведь картошка мерттонэн, корка ӝутонэн. Вот со одӥг пол бадӟым уже люкаськизы, ӵошен одӥг полскын лэсьтӥзы но шумпотон басьтӥзы. Шумпотон басьтӥзы. Емышез адскымон луиз ведь. Вот веме шуонэз тодазы вайизы, веме каризы Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртын бадӟым-бадӟым корка ӝутонэн ӵошен. Та сярысь таяз адӟытонамы. Пичи Пурга ёросысь Пугачёво лесничестволэн юртэз сюлмо кузёоссэ шедьтӥз. Ёрос администрацилэн пуктэмезъя, 10 ар ӵоже аналтыса сылэм коркаез Баграш-Биграослы сётӥзы. Татын одӥг липет улын ужалозы гурт библиотека, шаертодонъя музей, пукон корка. Юртэз ӝуто быдэс гуртэн, Баграш-Бигралан бадӟым веме ортче. Бадӟым уж борды басьтӥськон сярысь огкылэ вуизы гурт кенешын. Татын ик юнматӥзы: быгатэмзыя котькудӥз куинь нунал лэсьтӥськонын ужалоз но семьяосысь быдэн 1500 манетэн бичалоз. Вераськизы но задор мылкыдэн уж борды басьтӥськизы. Тулыс коръёсты кесяса вуттӥзы, гужем ӵоже пуктӥськыны инты дасязы. Куарусён толэзьлэн кутсконысеныз корка ӝутон уж кутскиз. Кӧня адями ужаз, кӧня коньдон бичамын, ваньмыз пыр-поч гожъямын ужез радъянлы сӥзем пул вылын. Арнялы быдэ со лыдпусъёс воштӥсько. Кибашлы Николай Соколов шаерамы тодмо мастер. Со кема аръёс ӵоже ужаз стройкаын, кызьы мар карыны вала. Но татчы со эшшо мукет муген ветлэ. Ас дораз усьтӥз музей. 300-лэсь трос люкам экспонатъёсыз гуртаз уг тэро. Гурт музей усьтӥськонэз кибашлы чидатэк возьма. Мон самой со понна сюлмаськисько. Музей люкай, табере гуртын улэ со лапасын да гаражын. Табере мар кариз, озьы верай, верай, и шедьтӥзы, веразы мыным, что сыӵе здание вань Пугачёво дорын, санаторий дорын. Мон со коркаез тодӥсько вал, малы меда буш сылэ та сыӵе чебер корка. Мыным веразы но, мон бурдъяськи, лыктӥ. И тӥни огазе карыса вераськи, ваим сое татчы. Николай Павлович ас мылкыдызъя куазь шоры учкытэк кык толэзь пала пыриське вемее. Со кадь адямиос биграос пӧлын ӧжыт ӧвӧл. Прямо мылкыды лушкем, шумпотэ, ыр-а луэ, потэмъя потэме потэ. Ведь та история. Мон шумпотӥсько соин, мон быгатӥсько кыӵе ке но аслэсьтым юрттэтме, кышномурт юрттэтме та борды сётыны, кызьы со история ведь кема аръёслы, о ведь, нылпиослы, нылпиослэн нылпиоссылы, гуртлы та данъяськон луоз. Пуктӥськон-лэсьтӥськон ужез эскерыса возе Анатолий Матвеев, гурт староста. Баграш-Бигралэн историез сярысь со книга гожтӥз ини, табере лэсьтӥськон ужлэсь летописьсэ нуэ. Туннэ ми дорын куноын Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра гуртлэн старостаез Анатолий Матвеев. Ӟечбуресь, Анатолий Яковлевич. Ӟечбуресь. Муэсь. Тани али адӟытонамы учкимы, кызьы тӥляд пуктӥськон ужды мынэ, вазенгес со снимать каремын вал ини. Туннэ нуналлы тросгес ӝутӥськиз дыр ини коръёсты. Жаляса верано, коръёс практически наэд куинь рядлэсь но ӧз ӝутске. Малы? Малы ке шуоно, наэд калык либо жадем, либо азьтэмъяське, либо асьмеос ӧм быгатэ соос доры вазиськыны. Вазиськыны. Картошка бичало дыр али? Ӧвӧл. Ми соослы кашка бичаны, дыр сётӥм, турын но турнаны сётӥм, на ваньзэ дасяны. Но озьы ке но, хотя вылаз ик ещё вераны кулэ, ведь милям местной радиомы вань. Мон кажной субботае потса верасько, мар лэсьтэмын арня ӵоже, на кыӵе планъёсмы, и вазисько озьы ик калыклы. Мон даже озьы ик верай, на передовикъёс пертчи, на адямиос кык толэзьлэсь трос ужамын ни бесплатно, семьяен гинэ одӥгез. Мынам аслам кык толэзьлэсь трос, на аслам ужаме ни, да семьяосы тоже потало. На озьы ке но, на верай мон, что вань сыӵе семьяос, и не только семьяос, а бӧлякъёс, кудъёс одӥг нунал но ӧз потало на. Выльысь Орлой гурт. А со гуртын озьы кулэ ӧвӧл, а? Вот мон солы паймемын. Куке со стройка сярысь, на милемлы вань сыӵе вань возможность шуса мар-а кариськиз, вераське пересьёсын, вераське активной адямиосын. Мон одӥг нуналскын, ӝытскын ортчи 12 адямиез. Ваньмыз соглас сётӥзы, туж активно пыриськом шуса, на и ми оскиськыса, собере на оргкомитет кылдытӥм, собере, значит, сход ортчытӥм, кызьы верай вал ни мон, но на умой кутским ужмес. Туж умой. Ми со туж ӵаляк сэрттӥм но, ваим но, бичам но, возь вылэ медаз позыръяськы шуса. На и тани 2-тӥ сентябре ми интыяським, и вить нунал ӵоже ми первой этажзэ ӝутӥм. А ачим ик пайми. Калыкъёс но паймизы. Малпасько, табере эшшо капчиен мыноз, но дугдӥз. Николай Павлович Соколовмы, на старожимлы, аксакалмы шуиськом даже, кибашлы. Кибашлы но, на со не только кибашлы, йырвизь но умой ужа бере. Вот со шуэ: чем вылэгес здание тубиз, чем асьмелы секытгес луоз. Бон соос ачим но валасько озьы шуысал но. Но таӵе секыт луоз шуса ӧй малпа. Ми тани последней куинь нуналзэ вить адямиен ужам. А толон куинь кузя. Но малпасько, ми калыкез всё-таки вырӟытыны быгатом. Мон тани матысь нуналэ субботаез возьматэк малпасько. Сессия бере ик. Куке выль на глава, на, возможно, быръемын луоз. На пото радиое, верасько, быгато, малпасько, кажноезлэн сюлмаз пырыны, мӧй калык-то, может, и вала но. Ӟигарыз ӧвӧл, а? Ӟигарыз ӧвӧл. А пинал калыклэн пока дырыз ӧвӧл. На, дырыз ӧвӧл, яке валанэз ӧвӧл. Но вань сыӵеос, кудъёсыз пумит но. Но соос валамын ӧвӧл на. Но основном на пумит лыктэм кенъёсмы мукет гуртъёсысь. Но ми соосыз всё-таки бигра шӧм пыӵатом, малпасько. Со понна музей лэсьтыны турттӥськом. Малы ми дунтэк ужалом шуо. Ага. Ми со понна музей лэсьтӥськом. Асьмелэсь историмес медам вунэтэ. И не только ми, а пинал калык, а не только пинал калык, а соослэн нылпиослэн нылпиоссы. Тем более отын гожтэмын луоз входаз ик. Кин, кӧня, ну, на ужаз, на кыӵе юрттӥ, ваньзэ, на гожъямын мынам всё подробно. На шонерзэ ке верано, милемлы спонсорской помощь сётэ колхозмы. Уже со 200 сюрслэсь трос сётӥз ни помощь. Техникаен, в основном кран, базын, на, ну, большегрузной техникаен шуком, КамАЗъёс, Т-150 и так далее. А озьы ик частникъёс уже 15-лэсь тросэз, а со техникаен потса, ми дорын ужаса, можно шуыны, колхозэз переплюнули. 285 сюрс тыр, на, уксё висъязы. Ну, висъязы уксё, а со техникаен лэсьтӥзы уж, но тӥни со в денежном выражении поттӥськод ке, техникалэн колхозной дунъёсызъя ик, со луэ 285 сюрс тыр, милемлы соос юрттэт сётӥзы. А? Кулэ кӧня? Эшшо? Кулэ фактически трос. Дело в том, что ми на калыклэсь озьы ик не только ужамзэс возьмаськом, на ещё, на уксё бичаськом на ми. Куинь нунал минимум, на каждое хозяйство куинь нунал ужаны кулэ. Ещё вӧзаз 1500 манет сётыны кулэ. Милям подсчётъёсмыя, Бигра и Орлой ке ваньмыз со уже пыриськысалзы, 480 сюрс манет уксё бичаны луысалыз. Ми, конечно, соку ваньмызлы, на, липетсэ но ваньзэ тырмытсалмы. Но, жаляса верано, та нуналлы улӥськомъёсын ӵош, а шонерзэ ке верано, мон основном ачим 150-лэсь трос бичай, бичамын 190 сюрс. На, бичамын калыклэсь. Ӧжыт ӧвӧл ни? Ӧжыт ӧвӧл. Ӧжыт ӧвӧл но. ваньмыз уг пока, мар-а, уг касько. Ну, адямиосты валаны луэ, туала вакытъя учконо ке, Валасько мон, валасько. Марлы со мыным кулэ, дорын сомында уж шуо дыр, ведь мынам солы но, талы но коньдонэ уг тырмы. Милям отын решениосмы вань, со решениос вылэ, сходлэн решениос вылэ опираськыса, ми, возможно, табере как раз потом второй этапе, на, опять лэзё мон уличкомъёсыз, ачим снова ужало, радио пыр но, на, возможно, даже сход каром, нимаз, значит, интыосын уже, кытын молодёжь основном улэ, и валэктон уж нуом. Вот, а кызьы валэктӥськоды, малы со кулэ? Кыӵе кылъёсын вазиськиськоды калыклы? Вераськом на это, что со кулэ асьмелы, асьмелэсь историмес кельтыны. А со шуоз, мыным со кулэ ӧвӧл. Мыным... Вань татын оло, оло, оло. Ну, пе, улоз, оло, уз-а. Городэ мед кошкоз, шуоз. Кошкизы ке но, бӧлякъёс кылё. Милям вуж сямен ай. Бӧлякен улком. На это, мон ачим пинал дыръя, студент дыръя мон валасько, марлы мон со кулэ. А улэмъя, ачим но пинал дыръя мар-а карисько вал, бӧляк милям куашкам кадь луиз вал ни. И озьы ке но, тани али выльысь ваньмыз возродиське, на это, Бигралан но, мукет гуртъёсын но, и малпаськом, всё же уже всё-таки ми быгатом вырӟытыны. Всё-таки, кызьы ужатоды азьланяз та музейдэс, тӥни таре со малпанды сӧриськиз шуиськоды? Кызьы табере радъяськоз ни ужез? Малпасько, ми сое ваньзэ быгатом общими усилиями. И не только милям гуртамы. Вераны кулэ, что ведь та ужез радъяны, на это, кулэ малпаськыса. И соин ик ми сельский советэн но, вӧзысь Курего гуртысь старостаен но, на это, главой ужакым но общий кыл шедьтыса ужамы. Со Олег Николаевич Курего гуртысь тани. Дыгаев. Тоже Дыгаев. Туж быгатыса ужаз мӧйы калыкен но. Пиналъёсыныз но, и особенно подростокъёсын. Со быдэс гуртэз кияз возе вал. И али но сыӵе ик со мылкыдыз. И не только мон солы шуисько: Олег, тынад ваньмыз пӧрме, художественной самодеятельность но мар но, синмаське ужамед. Но вот одӥг палыз, на это, кӧня ке бергес кыле. Спортэн пиналъёс мар-а уг карисько, давай мар-а. Ой, мыным спорт кулэ ӧвӧл, шуэ вал. Ачиз пиналъёслы, на это, мяч басьтӥз но, пиналъёс шумпотыса потӥзы, на это, форма басьтӥзы, мар-азы, таре футболэн но площадка лэсьтӥзы, волейбольной площадказы но вань. Спортэн но, ми со специально со понна ик со дорын ортчытъяськом вал весенний кроссъёс но, уже куреге мыныса, и пиналъёс потянулӥськизы, таре мон ужакы ай тоже кутским вал автогонкаос, мотогонкаос ортчытъяны. 12 ар ӵоже 36 соревнование ортчытӥм вал. Али Олег Николаевич милям сое продолжать каре, уже чемпионат Удмуртии ми дорын кык пол ортчиз ни Курегово. По автокроссу. Вот тӥ вожвылъяськиськоды-а соосын, яке уиськиськоды-а со сьӧры? Ми ӵошатскиськом, ог-огмы шоры уиськиськом, ог-огмес валаськом но, ог-огмес дополнятьтӥськом. Мон опять кошки тӥляд вопрос. Соослэн таӵе юртсы ӧвӧл-а, тӥляд луоз, вот мар отын? Соослэн уже кутскемын тоже. Кутскемын ни. Соослэн тоже кутскемын ни. Соос кутскемын ни. Таиз но тунсыко веранды но, зэм но. Райпо магазинэз соос выкупили. Райповский магазин отын 8 арлэсь кема пустовать кариз магазинэз, а со палаз швейной цехез, соез вообще, может, 20 ар но пустовать карыса кылиз ни. Соос сое выкупили, ремонт лэсьтыны кутскизы, но ваньмызлы уксёез уг тырмы на ай. Соослэн малпанъёссы тоже туж бадӟымесь. Соос тоже туристъёсыз асьсэ доры уже нулло ни, ветло ни, соос кылем арын гинэ гурезь вылын нискылатыса, 75 сюрслэсь трос поттӥзы. Ну, поттыны луэм коньдон-а? Но мон опять всё-таки кошки. Розлэсь. Да, на это, ӵош вераськыса ужаны кулэ шуиськом. Вот как раз комплекс лэсьтыны кулэ. Но со комплекс лэсьтон ведь туж капчиен уз сётскы. Али тани та коркаез лэсьтон ик секытэн мынэ. Но ми сое всё-таки йылпумъялом. Туэ на сдача, на сӥзьыл, на ноябрь толэзе, тани столетие Октябрьской революции шуыса ми пуктӥськом задача. Липет вылэ пыртыны кулэ сое. Ма, озьы уд кельты ук, калык но вала. Озьы уд кельты. Со быдӟа лэсьтэм ужез изъянто, да. Липет вылэ пыртыны кулэ. На дальше пушсэ тырмытон понна, пушсэ, экспонатъёсын так далее. Ми сразу туж бадӟым милям шагмы вань. На ми Куреггуртэз но, мукетъёсыз но, вот, соседний гуртъёсыз ортчом соин, что Соколов Николай Павловичлэн 300 экспонатлэсь трос, на экспонатъёсыз гуртаз бичамын гурт калыклэсь. Озьы ик ми вазиськем гурт калыкъёслы, кинлэн кыӵе экспонатъёсты вань, на марды куштыны кадь малпаськоды но, со исторической ценность представлять каре ке, пожалуйста, эн куштэ, тани музеймы вуоз, и ми сое, наэд, интыялом. Интыялом. И ми доры лыктыса верало ни, милям сыӵемы вань, ми сое ваньзэ учётэ басьтӥськом, чтобы тус-тас медаз луы. Николай Павлович мукет гуртъёсы но мынэ но, отысь но мар но вае. Вот сыӵе тӥляд гуртады, кызьы шуо, энтузиастъёс вань бере, одӥг-кык адями котыраз биньяны быгатэ бере, мыным потэ, со корка ӝоген йылпумъяськыны кулэ. Озьы. Йылпумъяськыны но, собере ужаны. Ужаны, о. Отын ведь тӥляд музей луоз, калык библиотека луоз, а лыдӟиськод ни, собере пукон корка но. Конференц-зал кадь луоз со, и читальный зал но со луоз. Наэд со пукон корка но луоз, наэд праздник ортчытъянъёс но отын луозы. Шор сюлмыз гуртлэн но котырысь гуртъёслэн луыны быгатоз ведь. Отын, само собой, музеез но луоз. Ну, мыным потэ, тани тӥ сям-йылолъёсыныды синмаськытыны быгатӥськоды, шуом, шаерысьтымы калыкез но, кунгож сьӧрысь но, Россиысь калыкез но. И туж шумпотымон, тани со веме кыл, бадӟым пуктӥськон шуса со кылӥськиз, бадӟым пуктӥськон, пе, ортче Баграш-Бигра гуртын, бадӟым веме. И вот со веме кыл пыр, сыӵе со мусо удмурт кыл, и потэ мыным, чапак со кыл пыр эшшо огазеян луэ удмурт калыкез, дыр. Ойдолэ веме каром шуиськом но, ӵош кариськыса, люкаськиськом, люкаськыны быгатӥськом, о. Мар ке но лэсьтыны, кылдытыны. О. Ачиз но та валатон, со музей экспонат кадь ведь, но экспонат кадь медам луы вылэм, со сяммес азьланьтыны мед быгатысалмы вылэм туала вакытэ. Туж умой вераськоды. Но озьы ке но, мынам эшшо та расширитьтэме потэ не только Бигра калыкез, не только Курег калыкез, Орлой калыкез. Но озьы вазиськеме потэ Бигра котырысь и милям Малопургинский районысь потэм калыкъёслы вазиськеме. Наэд, тӥ но пыриське та уже. Не только ми дорын, асьтэ дорады, а вот мынам вазиськеме потэ как раз та адямиослы, наэд, кин земляки шуком уже, кин маин юрттыны быгатысалыз музейлы но, но озьы ик тани, в частности, та юртъерез вуттоны. Липон ужез, милям отын проблема луоз финансовой, может, быгатысалзы юрттыны финансами, чтобы липиськон ужмес ми мед быдтысалмы дыраз, ноябрь толэзе мед шо быдтысалмы ни та зданимес, в начале ноября, имеется в виду. Ну, туж оскиськом, кылӥзы дыр тӥледыз, вазиськозы дыр шуыса. Нош туннэ понна туж бадӟым тау лыктэмдылы. Тау сыӵе мылкыдо басьтӥськемды понна тӥни та уж борды. Мон сӥзьысал тани та улӟытэм веме каронды адӟем карымон мед луоз мукет улосчиосмылы, шаерам улӥсьёслы. Выльысен мед улӟытысалзы ас палъёсазы пӧртэм бадӟым чебер ужъёс. Со ведь дунтэк ужан ӧвӧл, со сюлэм ужа, отчы пыриське. Со киын ужам, со понна одно ик коньдон кулэ ӧвӧл ук, тау карон кыл со туж бадӟым дунъян ини, о. Но кармадэ узырмытон, востокез шунды ӝуан палъёсты тодэ вайон. Но озьы ик сӥзем потэ вот биграослэн асьсэ гуртооссэс, асьсэ пал дано адямиоссэс, соос сярысь тодэ ваёнъёсты утемзы адӟем карымон мед луысал. Ма, кызьы бон уд уте. Тани милям 18 кузя гинэ орденоносецъёсмы. И со сярысь, значит, кудогез сярысь очеркъёс гожъямын, кудогез уже азьло ужаз бере, наэд, председательмы та сярысь ӧз но тоды шуэм сямен, наэд, ми соосыз ваньзэ книгаe но пыртӥм, а табере музейын но соослэн портретъёссы луо, собере озьы ик, наэд, дочь Малопургинского районамы, милям весь соос будо но будо, ми школаын уже уголок соослы усьтӥм ни, само собой, со потоз. Кытчы со? Музее. Озьы ик спортъя, историезъя тоже, наэд, ну, школаын лэсьтэм вал стендъёс. Тӥляд потэ дыр, тӥледысьтыд нимдэс но медаз вунэтэ шуыса. Монэ та но тодо. Со озьы но уз но вунны. Уз но вунны, табере тӥ милям программаямы но, шуом, пусйиськиды. Со пӧраклы кылёз ни. Бадӟым тау. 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 Арлыдоос Баграш-Бигралэн чидатэк возьмало ини пукон корказылэсь усьтӥськемзэ. Ну, оскиськом, тани куноенымы вераськыса но, сыӵе мылкыд зэмзэ но пыӵаз, со ӝоген йылаз-пумаз вуоз шуыса. Нош Армясь гуртын, Камбарка ёросысь, удмуртъёс куинь-ньыль ар талэсь азьло усьтӥзы асьсэлы сыӵе корка. Вуыломы али соос доры куное. Камбарка ёросысь Армязь гуртын удмурт кырӟанъёс ӵем гинэ чузъясько. Татысь «Сяськабей» ансамбль анай кылмес утёнэз кияз кырмыса возе. Коллектив кылдӥз 90-тӥ аръёсы. Рудольф Гильмановлэн кичӧлтэмез улсын. Со дырозь нимаз удмурт ансамбльёс Камбарка ёросын чик но ӧй вал. Нырысетӥ съезд но ортчиз, кыкетӥ съезд но ортчиз. Шуо, али нош табере удмурт группа аслаз номеръёсыныз выступать карыны потоз шуыса милемыз верало. Кызьы ай со, шуисько мон, пудо ӝыветлэн но аслаз ним-тулыз вань, милям та быдӟа коллективмы луыса нимыз но ӧвӧл. Табере нош ӝӧк сьӧрын, ну, чай юиськом вал. Шуисько мон, коллективмы кышномуртъёслэсь бере мед луоз кышноним. Ну, кышноним. Сяськабей, Укабей, Туктабей, Башкириын сыӵе кышномурт нимъёс вань. Мынам аслам Чушкенагэлэн нимыз Туктабей вал. Со нимъёс пӧлысь Сяськабейез мыным чебергес но, пиналгес но кадь потӥз но, и огкин пумит ӧз лу, ог кылъя Сяськабей нимын ветлӥськом. Тӥни та пукон корка тӥ понна со мар? Со огазеясь тӥледыз-а, со сюлэмдэс веськатон инты, кӧтӝождэс буйгатон инты, яке огшоры просто люкаськон, ужлэсь пегӟон инты? Ужлэсь пегӟон уз луы. Ужез ужам бере уже люкаськиськом. Праздникъёслы. Кыӵе праздникъёслы, кунян ваён, кыӵе ещё обрядъёс, ещё ӟегаран карим пол бакчаен ми. Уже босо ӟегаран карон вань-а, мар-а сыӵе, марым, йылол? Вань. Ми даже снимать но карим вал, та аслым вань вал. Даже фотографии есть, вон там фотографии у нас есть. А ӟег юри кизиды-а, мар-а, яке колхоз бусые потӥз? Мон бакчае кизи пол, куинь пол. А, со юри, со мармез, йылолэз берыктон понна-а, мар-а? Ну, ну. А уже мармен, сюрлоен арам соос. Ну, сюрлоен араса, пуктылӥм эшшо суслонъёс. Ещё же каша пӧзьтӥм шур дурын. А собере сое пиналъёслы возьматыны тӥ кариды-а, яке асьтэлы? Асьме понна. Ну, асьме понна карим, ну, сое всё равно возьмато ведь соос макем. Снимать каро. Снимать каром бере. А гурт калык учкыны ветлӥз-а? Милям гурт калык ӵош табань сиыны ветлэ. Со ведь бадӟым праздник милям удмурт калыклэн. Лыдъяське да ведь. Кунян вордӥське ке ведь, со байлык. Да. Ӵыжы сиён. Ӵыжы сиён, да. Вот. И собере ӟучъёс но лыкто-а? Да, ӟучъёс но лыкто. Милям тани татын музей ӟучъёслэн. Со ансамбль лыктэ ми доры. Ӵош табань сиё. Кырӟаськом, гуртысь калыкъёс но, учительёс но лыкто, председатель сельсовета но лыктэ, весь ваньзы лыкто. Вот тӥляд собере каждый толэзь-а, мар-а, кунян вордӥське? Уг, араз ог пол. Араз одӥг пол гинэ. Да. Мартэ, апрельёсы, мартъёсыгес. Сыӵе тани колхозын массовый отёл мынэ ке, да ведь, и соку ӵош табань кариськом. Да. Ага. А скалъёс собере асьтэос коркаосады вордӥськоды на, юрт? Ӧжыт, ӧжыт, ӧжыт. Ми вордӥськом тани, кунян. Тӥ колхоз кунянъёсты возьмаськоды уз ке, а? Да, да. Колхоз кунянъёсы утиськом, вордӥськом, ми телятницаен ужаськом. А, соин ӵош табань карын тӥледлы капчи. Да, капчи. Валамон. Да. Да. Тани тӥ шуиды, олокытысь но калыкъёс лыкто, а, ну. Ну, асьме гуртысь, тӥни Камбаркаысь обязательно со празднике ветло милям, весь ансамбль. А ваньмы люкаськиськом ке, со милемлы шумпотон, огмылы мар кулэ, сое вераськом, мар милемыз шумпотыттыре, мар. Собере ещё куное ӧтчимы, сарапулъёсыз тоже ӵыжы сиыны. Соос уяса потӥзы дыр, кама ке. Лодкаен потӥзы. Лодкаен. Кыӵе ансамбль вал со? Вуюись. А, Вуюись. Кышноостэс мар понна яратӥськоды? Самой чебересь гуртысь нылъёс шуо. Самой чебересь гуртысь кышномуртъёс, соослэн мылкыд задоресь, ӝутскемын, кырӟан ке пото, со жингырес куараен. И трос верано уз кельшы, лыктозы. Ага. Собере уз ни кылзӥське. Зэм, соиз но вань. Армязысь удмурт но ӟуч культураослы сӥзем юрт одӥг липет улын интыяськемын. Та юртэ соос потӥзы куинь ар талэсь азьло. Азьвыл татын покчи классъёслы школа интыяськемын вал, бӧрысь библиотека, собере кема аръёс буш сылӥз. Юртэз тупатыны юрттӥзы гурт администрациен кивалтӥсез но возёслэн тӧроез. Нош сузян-миськон ужез быдэс гуртэн лэсьтӥзы. Я пришла в 12-м году сюда, в конце года, а в 13-м решили открыть вот музей, вот эту половину. И вот Катерина Григорьевна хорошо помнит. Это, заревела. Почему? Малы? А потому что знала, что очень будет тяжело. И тут надо, и в клубе надо. А я только-только пришла в клуб работать. Ничего не знала. Вот так и работаем. А кин тӥледыз прямо обязать кариз-а, мар-а, усьтыны? А была глава до, ну вот, сейчас она уже ушла. Она, ну, она болеет, вот у неё такое есть, что вот. Кулэ. Да, надо. И вот она решила открыть музей, русскую, удмуртскую половину. За три дня мы складывали печь, а мы вот тут всё убирали, обдирали стены. За три дня мы это всё сделали. И 18 октября 13-го года открыли этот музей. Вот веме карыны, шуом, тани та коркаез миськыны, дасяны секыт-а вал калыкез люкан? Да нет, как-то сразу пришли, дружно мы это всё сделали, вымыли всё, убрали. А сами удивились, как у нас красиво получилось. Ну вот, ӧжыт ке но мылкыдды буйгаз сыре. Ну да. Собере валады, таӵе калыкен гурезьёсты берыктыны луэ шуыса. Можно горы свернуть, да. Удмурт музее арбериосты но быдэс гуртэн бичазы, нокинлы йыбырттытэк. Сыӵе ик ӝутскем мылкыдын усьтӥзы ӟуч улон-вылонлы сӥзем музейзэс но. Всё на общественных началах. Совершенно верно, потому что вот эти вот стены здесь тоже, как и в той половине, были обиты штукатурочкой вот такой вот, представляете, вот это всё было убрано, всё это вынесено, вывезено, и всё это на общественных началах, да. Но зато какой дом хороший, да, вы себе, да, отхватили, можно сказать. Отхватили, и работы много отхватили дополнительной. Ага. На общественных началах. Татын кузёяське «Любава» ансамбль. Кивалтӥсезлэн Екатерина Коротковалэн верамезъя, удмурт но ӟуч ансамбльёс котьку ог-огзылы юртто, вань праздникъёсты ӵош ортчытыны тыршо. Очень хорошо, что у нас два центра по соседству, вот совершенно тут небольшой коридорчик. И поэтому, когда идёт, если в Удмурт-Карка праздник, русские приглашаются и через этот небольшой коридорчик проходят. Гости друг к другу. Гости ходят, да, друг к другу. Ну, дружно ведь живём! Озьы ведь? Озьы, озьы, озьы. Кельшиз мыным Камбаркаысь удмуртъёсын тодматскыны. Одӥгез гинэ шугъяськытэ: ёросын удмурт кылэз дышетон уж пуктэмын ӧвӧл. Али кылмес тодӥсез 4 процент котыр. Мар луоз дасо ар ортчыса? Оло, асьсэ мылкыдынызы, сям-йылолъёсынымы тодматэменызы быгатозы кыскыны армязын ас бордазы будӥсь пиналъёсты. Соку удмурт кырӟанъёс но шудонъёс али сямен ик кема аръёс чузъяськозы Камбарка ёросын но. Мон но шудо. Свети дорын кунояськонмес азьланьтыса, шуэм потэ: сайкалэ, удмуртъёс! «Элькуновидение» вожвылъяськон дорозь трос ик дыр уг кыльы ни. Тани та толэзь пумозь ми басьтӥськомы на та вожвылъяськонэ пыриськыны мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс. Соин ик дыртэлэ, эн изелэ. Мукетыз вожвылъяськон озьы ик азьланьтӥське академи амалэн кырӟанэз быдэстӥсьёс куспын. «Жильыртӥсь кырӟан ошмес» сыӵе радиоконкурсмы ортче ни та толалтыысен. Гужем ӵоже чузъяськизы ни кырӟанъёс, вуизы но, чузъяськизы но, куара сётон азьланьтӥське. Йылпумъянъёс лэсьтомы 17-тӥ толсуре кун филармонилэн залаз. Сӥземын та конкурс Григорий Титовлэн вордскемез дырысен 110 ар тырмонлы. Вот калыкмылэн трос ӟеч сям-йылолъёсыз, о ведь, таиз но одӥг сыӵе ӟеч сямлы мед пӧрмысал вылэм. Вот веме сярысь вераським ини, со сямъёс сярысь верано ке. Вот буре ваён, тодмо адямиосты буре ваён, со сярысь, тодэ ваёнъёсты утён сярысь но кенешем потэ на вылэм, мыным потэ, калыкмы туала вакытэ со сярысь, со пумысен ӧжытак чутэгес кадь. Ну, мон быдэсак тонэн соглаш ӧй луысал, малы ке шуоно, тани трос гинэ пӧртэм фестивальёс, лыдӟонъёс радъясько, нимысьтыз писательлы сӥзьыса, нимысьтыз кыӵе ке дано адямиез буре вайыса, мар-а шуом, симпозиумъёс, конгрессъёс ортчо, ну, быдэсак мон соглаш ӧй луысал, ну, асьмелэн всё-таки тӥни та сяммы вань. Вань, зэм но, соглаш, но туж ӧжытсэ озьы данъяны быгатӥськом, зэм но, музейёс но вань гожъясьёсмылы сӥзем, о ведь, премиос но вань, тани Ашальчи Окилы сӥзем премия, Кузебай Гердлы сӥзем премиямы вань, крезьгурчиос пӧлазы вань-а? Вот. Ваньзэ ум быгатӥське данъяны. Туж сӥлы карымонъёссэ, данъямонъёссэ но. Тани Григорий Титов сярысь верано ке, солы синпелет пуктоно кадь, Кузебай Гердлы сямен. Одӥгез бадӟым, Россиын данъямон, дуннеын данъямон куара. А асьмелэн синпелетмы но ӧвӧл, пул гинэ шуккемын но ӧвӧл. Зэм но, вот мар сярысь мынам вераме потэ, вот со адямиос сярысь, тодмо адямиос сярысь, ну, тодэ ваёнъёсты, а мар-а, утёнэз асьмеос кызьы ке но уж кадь шоры учкиськом, со кулэ шуыса, асьмемыз косӥськом кадь соосты буре вайыса улыны. Вот, а со кызьы ке но ас понназ лэсьтӥськыны кулэ кадь. Сюлмысь потыны кулэ. Сюлмысь, вот, котьку, вот, нимысьтыз солы саклык висъятэк но, со лэсьтӥськыны кулэ, луыны кулэ со. Бо кызьы со ужатэк лэсьтӥськоз? Ну, косытэк ужаса иське. Косытэк. Мар веранэз ни, тани. Сюлэм курыса, сюлэм косыса. Ну, мынам туж сюлэм курыса. Само собой разумеющееся. Ага, валай. Озьы луыны кулэ. Ӟуч кылын валай. Асьмеос возьыны кулэ, утьыны кулэ памятез. Удмурт кыл шуак ӧй шедьты ведь. Тани адямиез ватӥм, но вунэтӥм. Нимыз но вань кадь, кырӟанъёссэ но кылзӥськом кадь, Титов сярысь мон. Но милям сыӵе вань Титовмы шуса. Озьы, но мыным али сое возьыт вераны но, асьмеос ум тодӥське, ӧм шедьтэ ватэм интызэ но. Ми тани потамы утчаны, архиве но вазиським, ватэм интызэ ӧм шедьтэ. Ӵошкыт, ӵошкыт, ой но бусыын лабрес, лабрес беризен. Россиысь дано артистлы Григорий Титовлы туэ вордскем дырысеныз 110 ар тырмиз. Шаркан ёросысь Титово гуртын вордскем пияш крезьгуро дуннеын тодмо луиз шер пумиськись куараезлы луыса. Сое ӵошатылӥзы Шаляпинэн. Со кырӟаз Борис Годуновлэсь партизэ Бадӟым театрлэн сцена вылаз. Со быдэс дуннелы тодмо луысал. Творчествоезлэн пушъён вакытаз ӧз ке кошкысалыз Мускоысь вордскем шаераз. Али малпасько, вот ӧз шеды сыӵе визьмо адями, кудӥз валэктыны ӧз быгаты солы, что ӧвӧл бертоно. Ну, сое тани кылзӥсько ведь вал обкомлэсь, партилэсь, ну, кивалтӥсьёслэсь, вот шуизы: бертоно. Бертоно, а кытчы татчы бертод? Сыӵе узыр куараен, Инмар сыӵе солы куара сётэм, шо туннэ но тани шуиськом ке, тани удмуртъёс пӧлын сыӵеез ӧй вал, оло, уз но луы ни, оло, дауръёс ортчыса, нош ик кин ке вордскоз. И мон шуко ук тани, нокин но валэктӥсь ӧз луы солы, что ӧвӧл бертоно. Вот татын опера, балетъя театр ӧй вал. Кыӵе ке филармонической уж, бадӟым, сыӵе куаралы уж тоже ӧй вал. Ӵошатӥсько чувашъёсын. Соос ведь али но данъясько, Максим Дормидонтович Михайлов ӧвӧл ни ке, соос котьку шуо: вот милям кырӟасьмы бадӟым театрын кырӟа. Максим Дормидонтович Михайлов, ну, солэн куараез сыӵе ик, оло, узыр дыр вал Григорий Ивановичлэн кадь ик, но со сярысь ведь сокем трос уг поттыло вал соку. А Шаляпин сярысь, вернее, асьме удмурт Шаляпин сярысь весь верасько вал, шуо: вот удмурт Шаляпин, удмурт Шаляпин. И вот паймытэ, что вот куд-ог оперной номеръёс эталонной лыдъясько али но самой-самой-самой вылӥ дунъя специалистъёс пӧлын. Вот мировой классики, вот «Рондо Фарлаффо» вань сыӵе, значит, «Ария Лепорелло», значит, и «Рондо Фарлаффо», али но специалистъёс вот кылзо ке, шуо, да, солэсь азьло нокин но озьы усто ӧз кырӟа вал. И собере но нокин но сыӵе усто кырӟаны уг быгаты со аръёсты, да. Вот эталон, эталон кылдытӥз вот удмурт пияш. И со эталонэз али но тани со эталонъя дышетско. И вот ай ке бертысал татчы, ми шуысалмы, вот Григорий Иванычлы бадӟым театрын. И улонэз но оло мукетгес луысал. Улонэз, мон одно ик шуисько, улонэз мукет луысал солэн. Мукет луысал. Ну, шуко ук, татчы лыктӥз, да, патриот, да, музъемез яратӥсь, удмурт калыкез яратӥсь. Ну и мар. Валерий Митрофанов сюлмыз вӧсь луыса вера дано улосчимы сярысь. Кырӟасьлэн нимыз вунэтэмын. Паймоно кадь, но Григорий Титовлэн вордскем палъёсаз но, Шарканын, нокыӵе уж уг нуиськы улосчизылэсь нимзэ данъян пумысен. 90 ар солы тырмон азьын ми Николай Семёновичен Зубковен, соку со тани тодэ вал туж умой Григорий Ивановичез, соин ӵош соос тани кырӟаса но улӥзы, и солы со дышетске вал, и со шуэ вал, вот, и солэн верамезъя тросгес мон тодӥсько Григорий Иванович. Котькуд вераськон кылдэ вокальной искусство сярысь, со шуэ: вот Григорий Иванович, вот Григорий Иванович. Постоянно со, и отын ми кутскимы тани правительстве вазиськыны, культура министерство, нокин но милемлы сокем юрттӥсь ӧз лу, ну, соку кужыммы вал филармониын, филармониын ортчытӥм, малпаськом, возьматом, тодэ вайытом, оло, милесьтым тани адӟем поттыса, мукетъёсыз но кутскозы ини ужаны. 10 ар ортчиз, нимаез но ӧз воштӥськы. 100 арзэ ортчытыны, соку мон, соку сюлмаськи ини Николай Семёновичтэк. Нош ик пайми, что ёросаз, ну, нокинлы но ӧвӧл кулэ кадь. Ми мынӥмы со гуртаз, отын библиотека усьтӥмы, соку тани союзъёсты ӝутӥмы, тани писательёс, это, суредасьёс. Да, значит, соос библиотека люказы, ми мынӥмы пичияк гинэ юртэ, отын Титове библиотека усьтӥм. Асьмеос лыктӥм, гурзэс эстӥм, кезьыт коркан. Отын ик кырӟазы филармониысь солистъёс. И малпаськом, вот ведь возьматӥм кызьы, вот опять адӟем поттыса, может быть, кинэ, кӧня ке но соиз но ӧз воштӥськы. Ни гуртын, ни Шарканын. Кивалтӥсьёс воштӥсько, министерствоос воштӥсько, нимзы воштӥське, но культура ӧй вал кулэ, зэмос сыӵе калык культура, озьы ик со интыяз кыле. Григорий Титов улонысь кошкиз 1981-тӥ арын, ватэмын Хохряки шайвылэ. Искусство но культура удысысь тодмо адямиосмы тросэз татын кыллё. Соослэсь шайвылзэс утё чыжы-выжыоссы. Жаляса верано, Григорий Титов та ласянь но ӵоже уськытэмын. Ватэм интыез но нокытын пусъемын ӧвӧл. Асьмелэн, конечно, национальное достояние. Сыӵе асьмелэн кырӟасьмы ӧй вал но, али пока азьпалаз уг но адскы, вордскоз-а, уз-а сыӵе адями шуыса. Вот, а ведь гажан со кутске улэп адямиез, куке гажаськод тон кошкем адямиосты, со бордысен кутске. Вот, туж жаль, туж жаль. Но асьмелэн возьытлыкмы. Возьытлыкмы вань сыӵе, если бадӟым театре адямиез ӧтё вал но, сое туж сыӵе яратыса, удмурт калыксэ, удмурт шаерсэ, пичи клубъёсын, сисьмем клубъёсын кырӟаса ветлылӥз. Со ӧз но возьдаськы, палэнэ но калыксэ ӧз кары. Лач-лач аслэсьтыз калык, удмурт калык кырӟанъёссэ быдэстылӥз но, туж тодмо композиторъёслэсь, крезьгурчиослэсь кырӟанъёссэс. Валерий Митрофанов вань сюлэмзэ но мылкыдзэ сётэ Удмуртиын крезьгуро искусствоез азинтонлы. Со радъяз ини трос гинэ фестивальёс: «Мужское певческое братство», «Пасхальной фестиваль», Россилэн чукиндыремезлы сӥзем фестиваль, Ижкарын сяна фестивальёс ортчыло ёросъёсын но. Сюлмыныз калык пумитаз Кияса ёросын радъям Даниловской фестивалез. Кылем арын улонэ пыӵаз эшшо одӥгез бадӟым малпанэз — Григорий Титовлы сӥзем фестиваль. Кӧня кужыме вань, кӧня мон быгатӥсько на, тани ортчытӥмы ведь конкурс. Вот вуоно аре нош ик конкурс луоз. Таре Титовлы сӥзьыса, мон малпасько, может быть, кин ке но синйылтоз, учкоз, малпаськоз. Ми ведь со конкурсэз лэсьтыны туртӥськом али всероссийской. Вот отчы мед пыриськозы не только тани Чайковскийысь, Татарстанысь кырӟасьёс, например, вот мед финно-угор республикаосысь пыриськысалзы. Вот Россия пыр таре ӝутыны туртӥськом ини Титовез. Туннэ студиямы куноын крезьгурез эскерись, крезьгурчиослэн элькунысь огазеяськонзылэн тӧроез Марина Ходырева. Ӟечбуресь, Марина. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Ну вот, таӵе ужпум ӝутэмын ни бере, юан кылдэ, кызьы крезьгурчиослэн огазеяськонзы ужа улонысь кошкем ни крезьгурчиосмылэсь ужъёссэс, кырӟасьёсмылэсь ужъёссэс утён бордын, туала калыке вуттон бордын. Ну, крезьгурчиосмылэн со валтӥсь ужпумез, можно шуыны. Малы ке шуоно, уд ке тодӥськы тон, значит, ну, коллегаосты, кудъёсыз азьло ужазы тӥни та удысын, уд ке валаськы, кыӵе соослэн, ну, ужъёссы вал, маин соос пӧртэмесь, маин соос тунсыкоесь, узыресь, кызьы меда тон ачид азинскод. Соин, конечно, крезьгурчиослэн огазеяськонмы туж бадӟым инты басьтэ ужанамы, это, ужаса, именно вашкала, валляна крезьгурчиосмылэсь ужъёссэс утён бордын ужаськомы. И юри лэсьтӥськом, гожтӥськом сыӵе проектъёс, кытын крезьгурчиосмы но, крезьгурез эскерисьёсмы, музыковедъёсмы анализ карыса, азьло крезьгурчиосмылэсь произведениоссы потто, статьяос гожъяло, пӧртэм книгаос потто. И вот одӥгез соос пӧлысь ми али поттӥм сыӵе туж кулэ луись книга, со нимаське «Удмуртиысь крезьгур», ну, «Музыка Удмуртии», со дышетӥсьёслы юрттэт. Крезьгурлы дышетӥсьёслы. Крезьгурлы дышетӥсьёслы. Со тӥни та книгаын туж трос гожтэмын статьяос вань крезьгурчиосмы сярысь. Туала дырозь, ну, тӥни улӥсьёсмы но, егит крезьгурчиосмы сярысь но. Вот Герман Афанасьевич Корепанов кутскыса. Ну, профессиональной крезьгурчиосмы сярысь. И татын диск но йылтэмын, кытын гожтэмын нылпиослы гожтэм произведениос асьме удмурт крезьгурчиосмылэсь. Соин кудъёссэ асьмеос туала вакытэ ум но тодӥське. Вот ум но тодӥське, жаляса верано, кудогзэ тодӥськомы но, туж ӧжыт. Ну и тӥни та учебникез басьтыса, крезьгурез дышетӥсьёс, соос быгато пиналъёслы валэктыны, вераны Удмуртиысь крезьгурчиосмы сярысь, соослэсь произведениоссы сярысь. Вот, со сяна, вот туэ гужем потӥз тужгес но дано ужмы, со мультимедийная энциклопедия нимаське, мультимедийная энциклопедия «Музыка Удмуртии: классика и современность». Татын люкамын 50 часлэсь ятыр крезьгуръёс гожтэмын MP3 форматэн. Кузебай Гердысен кутскыса туннэ нуналозь. Татын озьыен крезьгурчиос гинэ ӧвӧл, авторъёс но, ведь кырӟанъёслэн авторъёссы шуыса валасько. Ваньмыз, кырӟанъёс но, кырӟасьёс но, и симфониос но, операос но, балетъёс но, ваньмыз, мар гожтэмын вал концертъёсысь, юри студиосын гожъямъёсыз туж трос люкамын. И туж трос татын йылытэмын туала ни берло 10 аръёсы видео. Видео лэсьтэмын со пӧртэм концертъёсысь. Соин тӥни та мультимедийный диск, татын кык дискъёс, одӥгез, нырысетӥ дискын татын вашкала крезьгурчиосмы: Кузебай Герд, Бывальцев, Корепанов, Греховодов, Геннадий Корепанов-Камский. Вождэс эн вае, Кузебай Гердэз ми кылбурчи сямен тодӥськом, со крезьгурчи но, крезьгур но гожъяз. Со крезьгур но гожъяз, нырысетӥ хорлы гожтэм «Удмуртъёсты зарниосы», солэн со гурез. Соин со, вот, со бордысен кутскемын ни удмурт крезьгур шуыса. Вот, кыкетӥ дискын ни татын крезьгурчиос, кудъёсыз улонысь кошкемын, и вань Юрий Болденков, Николай Шабалин, собере туала крезьгурчиосмы Евгения Копысова, Юрий Толкач, Александр Корепанов, и егитъёс но: Татьяна Лекомцева, Илья Петухов. Ну, кудъёсызлы 30-40 арес ай, соос егит луисько. А ачид сюри-а отчы? А ачим но сюри, но мон музыковед кадь сюри отчы. Ну, вот. Крезьгуръёсыд. Крезьгуръёс но вань отын, конечно. Ваньмыз вань татын. И со сыӵе туж умой форматын лэсьтэмын, DVD дискъёсын, отын крезьгуръёс но видеос сяна, отын туж трос туспуктэмъёс интыяськемын, статьяос, кытын луэ басьтыны материал, тодыны крезьгурчиосмылэсь, кыӵе произведениос вань шуыса. Афишаос. Луоз. Мон вообще вайи тӥледлы кузьым шуыса, малы ке шуоно, татысь луэ басьтыны крезьгуръёсты и сётъяны эфире. Вот, радио пыр чузъяськытыны, одно ик. А гожъямез ӧвӧл-а, мар но мар татчы пыртэмын? Ваньмыз гожтэмын вань. Отын со дискын ваньмыз, сыӵе со мультиформат, отын кылзӥськыны но луэ, и лыдӟиськыны но луэ. Вот, тани туж тунсыко, вань писательёслэн огазеяськонзы, тани крезьгурчиослэн огазеяськонзы вань, артистъёслэн вань огазеяськонзы. Нош кырӟасьёслэн, кырӟасьёс татын тани, шуом, со ик Титов Григорий Иванович татын сюремын-а, ӧвӧл-а? Нимысьтыз кырӟасьёс сярысь но вань статьяос. Татын. Вообще, татын. Вообще нимысьтыз Григорий Иванович Титовлы мон али вот туннэ вань, вунэтӥ, крезьгурчиослэн огазеяськонмы поттӥз нимысьтыз диск. Куаразлэсь вань узырлыксэ син азе пуктыны луоно ведь. Ваньмыз, вот, отын туж трос интыяськемын, и соин ӟуч кылын но кырӟанъёс. Вот, сыӵе дискмы вань. Ми сое тоже тӥледлы шумпотыса кузьмаломы. Малы ке шуоно, Григорий Иванович Титовлы, конечно, солэн юбилеез туэ. И со сярысь ми ӵем гинэ тодамы вайиськомы, малы ке шуоно, туж бадӟым адями луиз асьме Тодамы вайиськом но, син азямы пуктыны ум быгатӥське. Кин туала улӥсьёс пӧлысь, пиналъёс пӧлысь туссэ син азяз пуктэ, тодэ сое? И вот дунлыксэ но мынам вот тӥлесьтыд, Марина, кылэме потэ вал, вот мар бордын солэн кужымез, шуом, Титов, Титов, тодӥськом, быдӟым кырӟась шуыса, о ведь. Нош крезьгурчиослэн огазеяськонзы, ну, йылысен, шуом, учконо ке. Макем со дуно, малы сокем дуно со асьмелы? Вообще, Григорий Иванович Титов со туж бадӟым адями, и ми сыӵе данъяськыны кулэ, сыӵе дуннеысь бадӟым куара, бас куара асьме дорын вордӥськемын. Кудӥз ужаз Большой театрын, бадӟым театрын, Москваын. Ну, со Шаляпин гинэ сое ӵошатыны луэ. Со соку 50-тӥ аръёсы Совето Союзын вал кыкетӥ-а, куинетӥ-а бас быдэс Совето Союзын. И со асьмелэн, вот, ну, со бертӥз дораз. Бертэмез потӥз. Вот удмуртъёс асьмеос сыӵеесь, видимо, луиськом. Мон уг тодӥськы, мон ачим сыӵе ӧвӧл кадь но. Удмуртъёс кытчы ке кошко ке, весь бӧрдыса, бӧрдыса, тодазы вайыса, мӧзмо, и бертэмзы но потэ. Тӥни Эстониын дышетскыкум, отын егитъёс, студентъёс вал гуртъёсысь. Соос весь котькуд ӝытъёсы пуко но, шуо, вот али ӟегъёс лыктозы. Ой, али вот мон скал пумитаны мынысал. Сыр мон лыктӥсько, соослы: малы татын пукиськоды, ойдолэ мыном Эстониын всё-таки. Отчы но татчы ветлыны луэ. Ӧвӧл, соос бӧрдыса пуко, сыр мон ас поннам малпаськыны кутски, зэмос дыр соослэн гуртазы сыӵе чебер, и соос вот мӧзмо. Городын улӥсьёс сыӵе, тон городын вордскем, соин, вот, оло, сыӵе ӧвӧл тынад, вот, бурмемын ӧвӧл тон гурт улонлы, шуом-а, мар-а. Музъемлы. Музъемлы. Вот. И соин дыр Григорий Иванович Титовез со ик кыскиз дыр татчы. И соиз нырысетӥез, а кыкетӥез солэн туж потэ вал удмурт адямиослы, тужгес но гуртын улӥсьёслы возьматыны, кыӵе узыр крезьгуро культура, дунне культура вань. Асьмеын дунъяны ӧз быгатэ. Вот, а татын ӧз валэ, малы ке шуоно, соку ӧй вал сыӵе адямиос татын, культура удысын но, кудъёсыз но, кызьы, малпан... Ӝутыны быгатысалзы, вот, вылӥ ӝутскем адямиос ӧй вал, кудъёсыз сое быгатысалзы валаны. А гуртысь огшоры калык сое туж умой пумитазы ук, тӥни адямиос шуо, весь чабыса. Но милям, асьмелэн гуртысь улӥсь, гуртын улӥсь адямиос ведь туж сыӵе небытэсь, востэмесь, и туж ваньзы, ваньзы соос басьто, ваньзы ярато, соин дыр сое сыӵе туж умой пумиталызы. А со юри писательёсын, тӥни гожъяськисьёсын ужаса берыктылӥз операосысь ариосты удмурт кылы юри. Удмуртиысь, тӥни гуртын улӥсьёс мед валалозы, мар сярысь отын кырӟаське. Тем более со операысь ариез секыт кылзыны. И тужгес но адями дышемын ӧвӧл ке, солы вообще валантэм. Мурт потэ вал. Вот, мурт потэ. И со вот туж бадӟым пропагандистской уж-а, мар-а шуыны луоз. Тани элькун программа лэсьто уг-а ужрадъёслы чаклам, арлы, шуом, кык арлы, пятилеткалы азьлань. Кытчы уксё поныны. Чакламын отын Ашальчи Окилы синпелет пуктон пумысен. А вот Титовлы но синпелет пуктон пумысен тӥляд вазиськемды уг лу-а, кин отчы вазиськыны кулэ? Общественной палата, огшоры калык-а, кин вазиськыны кулэ? Луэ дыр, малпасько, луэ. Со сярысь малпаськоно и вазиськыны одно ик кулэ. Ну вот али зэм но, Удмуртилэн кунлык басьтэмез дырысен тани 100 ар тырмонэзлы дасяськон мынэ, о ведь. Чапак тани со ужрадъёсын чектэмын ук Ашальчи Окилы синпелет пуктон. Татчы но луоз на пыртыны. О, ӝегатскытэк. Йыгаськоно дыр кивалтэтэ. Кулэ, кулэ. Тӥледын ӵош, тӥ эфире сётыса, трос со сярысь вераса. Ми союзынымы, вот, огазеяськонымы тоже. Удмурт Кенешез ӝутыса. Удмурт Кенешез но ӝутыса. Али асьмеос но мар быгатӥськом лэсьтыны быгатысалмы. Тани шуом, ми ялӥмы, мынам Удмуртия радио, ведь радиоконкурс, «Зильыртӥсь кырӟан» ошмес. Тӥледын ӵош, крезьгурчиослэн огазеяськонэнызы ӵош, Удмурт кун филармониен ӵош, конкурсэ кырӟанъёс но вуэмын, ну, валамон ни, со Григорий Титовен ӵошатымон ӧвӧл, куараоссы но, быдэстэмзы но. Но асьмеос тодамы вайытӥськомы. Оло, со улсын уксё калыклэсь люканы быгатысалмы. Пичи ке но синпелетлы. Со туж умой, конечно, малпан тӥляд. Одно ик кулэ шедьтыны. Ну, мон пичи ке но синпелет ӧй шуысал, со филармония юрт борды, яке кытын со кырӟаз, ӧжыт ке но пул хоть лякыны, пул ке но, пул ке но лякыны. А солэн зэм но нимыз нокинлы но сётэмын ӧвӧл. Вот, нокытын но ӧвӧл. Вал сыӵе малпан, филармонилы сётыны ним Григорий Иванович Титовлэсь нимзэ, малы ке шуоно, со отын туж кема аръёс ӵоже ужамын. Соин со киыз но пыдыз, шуэм сямен. Но вот сое кулэ инициировать карыны, сое кулэ карыны. Оло, премия солэн нимыныз. Ярам, тани быгатӥмы Кузебай Гердлы синпелет пуктыны, Трокай Борисовлы быгатӥмы синпелет пуктыны, Чайковскийлы ке но вань, крезьгурчиосты ке верано. Мукет крезьгурчиосмылы ӧвӧл. Опера но балетъя театрмы вань, усто ни со. Филармонимы вань. А шуиськом, кырӟась калык, о ведь. Озьы. А зэмос кыӵе ке но вот марӟанъёсты, кырӟан ласянь асьмелэсь устолыкмес возьматыны быгатӥсь быдэс дуннелы. Ум утиське. Ну вот асьмелэн опера но балетъя театрмы, солэн нимыз Чайковскийлэн, соос нимыз. Нырысетӥ номеро искусствоосъя школаын со Герман Корепановлэн нимыз. Дэбесын Корепанов-Камскийлэн нимыз, да, крезьгуръя школамы вань. Вот. И больше номыр ӧвӧл. Филармония нимтэк, крезьгуръя колледж но, солэн нимыз но ӧвӧл. Луэ ук сое лэсьтыны, тем более. Усточиосты дасянъя интернат школа тоже нимтэк ветлэ. Вот. И тем более, тӥни поръёслэн но, чувашъёслэн, сомында, соослэн крезьгуръя колледжзы, ваньмызлэн нимзы вань. И нимъёссы вань, опера но балетъя театръёслэн нимзы но вань, и национальный театрлэн но нимыз вань. Вот кызьы ке но соос быгато, вот ведь нимыз вань ке ведь, всё-таки мар ке но вера. Зэм но, вот тани туж умой мыным потэ тани та книга поттэмды, мон кутылысал сое киям. Асьмелэн ведь школаын туннэ тодон-валан уг сёто, вот асьме шаерысьтымы крезьгурчиос, кырӟасьёс сярысь, яке вань-а со, мон янгышасько-а, но милемлы школаын одӥг кыл но верась ӧй вал кадь. Ну, али национальный, региональный компонент пыртэмын кадь, кӧня ке верало дыр. Вань-а? Вот, ну, да. Верало, кык-куинь час шаерез тодон ини. Ну, и верало ӵемгес со нимъёсты, кудъёсыз ӵем чузъясько: Корепанов-Камский, Герман Корепанов дыр. А мукетъёсыз, шуом, тани Николай Шабалин, уг чузъяськы дыр воксё. Верховодовлэн нимыз но уг поттылӥськы дыр. Кинъёс сылӥзы, шуом, ну, Шабалин бергес ини, конечно, а вот Верховодов кадьёс, кудъёс сылӥзы крезьгурез кылдытон бордын. Озьы, озьы. И со часъёс тросгес луыны кулэ, со нимысьтыз вообще предмет луыны кулэ. Кытын ваньмыз со чузъяськоз. Ну, татын озьы ик малпамын тӥни та книгаын. Сое можно басьтыны и быдэс ар дышетыны. То дышетӥсьёслы со туж бадӟым юрттэт. И мультимедийной энциклопедиысь басьтыны крезьгур, возьматыны туспуктэмъёс тачак отын, статьяос, афишаос вашкалаесь, кытын ваньмыз адӟиське, кыӵе вал асьмелэн азьло дыръя, 50-тӥ, 60-тӥ аръёсы культураын улонмы татын вал. Крезьгур. Может, тани, вот, асьмелэн али азьмуртмы, шуом ини, кин со, йырмы. Тӧромы. Тӧромы. шуиз ук, «Удмуртия — территория спорта», может, оло, «Удмуртия — территория музыки» карыны кулэ. А вот, да, пятница со пумиськылӥз вал культураын ужасьёсын, со шуиз: мон спортэз яратӥсько, но тросгес, золгес яратӥсько крезьгурез. Мон сое. Тунсэ пелям понӥ, да? Пелям понӥ. Ӝабыр-ӝабыр басьтӥськоно та мылкыдъёсыз борды но, та ласянь но ужез. Проектъёс. Ну, девиз кадь гожтоно. Тыршоно кулэ, да, спортэз яратӥсько но, крезьгурез золгес яратӥсько шуса. О. Вот и учком. Но мукет ласянь, нокыӵе но тӧроез возьманы кулэ ӧвӧл, лэсьтоно асьмелы дыр сое нырысь ик, о. Озьы. Туж бадӟым тау, Марина, лыктэмедлы. И оскиськом, зэмзэ но ӵошен, кичӧлтыса, о, асьмеос быгатомы Григорий Иванович Титовлэсь но нимзэ золгес, мургес пыӵатыны, калыкмы пӧлы вӧлмытыны. Ӝутыны, улӟытыны шуысал но мон, малы ке шуоно, вунэме кыле ни со. Кырӟанъёсыз но. Туалаоссэ но кырӟасьёсты будэтыны, туалаоссэ но, ну, дунъяны зэм но. Да, туж умой. Жаляно берло медам луы. Озьы, шонер, асьмеос вашкалаосмес ӝутӥськом ке, ми ӝутӥськом нырысь ик асьмемыз. Асьмеос асьмемыз. И калыклы возьматӥськом, кыӵеесь асьмеос, узыресь, тунсыкоесь. И дуннеын одӥг гинэ сыӵе калык вань. Ассэ гажась калык дунъяны быгатыны кулэ историзэ но, аслэсьтыз дано адямиоссэ но. Соя калык сярысь малпало палэнысен ведь. Озьы. Быгатэммыя утьыны. Бадӟым тау. Тау. Асьтэлы тау. Тау луэ та частэс милемын ӵош вал шуыса. Арня ортчыса нош ик ӧтиськомы дорамы куное кожаны. Нош мон та вераськонмес йылпумъяса, эшшо одӥг пол вазиськысал, гажано кылзӥсьёс, гажано учкисьёсмы. Ойдолэ ӵошен выльысен улӟытом дано кырӟасьмылэсь, Россия Федерациысь дано артистлэсь Григорий Титовлэсь нимзэ ӝутомы, синпелет ӵошен кариськыса пуктомы. Ойдолэ.